Awle, program hung ṭan hmain thil hung hril nuom zawk chu, video mi lo hung ta kan kohran kan inthuruol naw lei ni loin, a mihriem kan tlawm hrim hrim a, KTP member lem chu 48 vel kan na. Active tak chu 28 velin kan nih. A san chu ram dang phai, khu tieng tiphu khel tienga sin thaw, sawrkar sin thaw, company sin thaw kan tam lei a nih. Awle, hi kan Diphu KTP advisor hai nupa Pu S T kan hung mek a nih. Diphu EFCI KTP Week voi khat a zan khatna. A hmasa, vawizana Pathien chawimawi dinga ei sukpui ding, hung pana hung khawmtuhai po po, in rengin thia thaw naw, Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu. Sela chu ang khat, 2022, Ṭhalai Hapta ei lo hmang a. Kim takin ei lo hmang a. Chu kar laka natna leia thina, Khan maw liam lo a, pastor a hi lo zat ni. Kum 2025, lai a ta. Hlim taka pu zar. Pu zar hmang ni ti ei ring a. Ei Pathien zar chauha. Ei ring sa, ma sa ba lai hlim taka ei. Ni ni. Le, ei Lalpa Pathien hmingsana, i pu SCI, KTP hai, Pathien ei hmingna ti thupuia hmanga, a ta hmangna ding ei, ei Pathien thua malsawmna tam tak dama, hi program ei hmang ngei thei dingin, ei Lalpa siehlaw, Upa Lalromawi, thia tho nawk, Nazareth Isu Krista hmingin, aw. Ei Pathien chawimawina dingin, ei hmang sela, ei kum ka le le. Ei hmang ta ku le. Lalpa, a tu. Kan buoi kan chang, kan sira, kan dak kura. Kan khawvel mi, sietna tiengin, harsatna tiengin hma a sawn a. Kan ringtu kan tam tak el hai chu. I bikin hmana nangma chawimawi nuom a um tam tak um a. Chu chu nang hi hmuna ira. I bikin pan thei lo, nangma chawimawi thei lo tam tak an um lai. Keini chuonghai po po hai chu. Tuok thei le pan thei kan ni zing lai. I lungsietna zarin chuonghai chu po lovin. Lungril thafang tak le lungril hmang taka. Vawizan ni hun hei Lalpa. Thalai program, thalai hapta. Nangma ringsanin chu program chu kan nei khawm a. Hi program-a hin nang i ṭhang naw chun a hmu mang kan ta, mang thla kan ta, mang tum thei kan ta, ṭangkai a um lo ding ti kan hriet. Chuleiin Lalpa, vawizan ni nangma hmingin kan nei khawm ang, ka ti hin. Hi kan thalai hapta hi nangman nei pek a, nangman chang pek a, nangma thlarau malsawmna tam tak el dawng a, ṭha taka hmang tum tum thei dingin, thuhriltu dam, ṭantu dam, thutaktuhai po po hai khawm, an hung tawng pei la, an poimaw le an ṭul ang pei a thlarau a nangman ṭhangpui a. Hi program hi nangman mi lung pek a, mi chang pek a, ṭhaw ngei ding chein, Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin chu ngai ka ti che. Ei upa chu ka lawmthu kan siem a, ieng tieng am hmang ta, tuhin dar 1 kan hung siem hi, zan tin dar 6 hi, ei hung khawm ding a nih, ei hung khawm si ding a nih. Ṭhalai hai, a bik takin eini kan a, eini fe khawm lo chun chu a hlawtling lo ding, success lo ding ti kha, ei thar ding chu ni si la. Tuhin Christian Ṭhalai Pawl Secretary an thawk ding, thawk ni chu. Psalm number 13. Lalpa chu ka ta, Lalpa chu ka berampu a nih, hlasam naw ning. Ama chun hlo bet hring tuk hmunahai a mi inbawktir hlak a. Tui dam tieng pangahai a mi ṭhuoi hlak. Ka hringna hi a mi siem thar pek a. Ama hming leiin felna lampihai a mi ṭhuoi hlak. Anih, thina hlim varum hraw lang khawm, thil ṭha naw hrim hrim ṭi naw ning, nang ka kuoma i um si a, i hmawlpum le i hmawlpu chun a mi thlamuong hlak. Lalpan a thutiem le malsawm pek chu cha sela, kan malsawm pek. hmun te kan lo ni. Hmel a sia chu, keima te kan chang la chu, khawp la. Tute hi Lucifer hin, a mi dang, a mi dang, sak deu deu te hi kha, tu hai, ei pe hai, tu hai, ei pe lo se, se la. Ei thu ka, thu tu ni pa la. Ei mai to, fa ni, fa to, ma. Chun, lo en tu hai ta ding khawm malsawmna i hmu ding le an dawng a kan kha ti khawm lo hi laka tu leiin kan hel lo si le um sien la, lo ti en lo hi, ti ti pa la, lo en se la, lo koi te lo ko nia, ti tua, ko nia. Thil la, koi a, hun ding lai hi, ka ngai va, khawp khawp ila, koi se khawp ila, ka phone ni maw, ka ti a, si khawp a, na chu ṭhalai hai in chan maw, khawp ila, ni, zing lai, ka ding khawp, Roman chi tek tek lo a nia. Kan ram pi ko tu ka tak thei ko la ka tu so ka ka ko ka tu ko ti ka ko ko te ka ngai ko ka. Ka Roman ka hu tak thei ka ka ka. Gideon ko ni a mi ti a. A ke so ti ka ja la. Ke so ti ama ja la. Ti ku ja la. Lu khat ni lo, ka so ti ke a, ka so ti a, a hi ka ni ko si. A ni cha. Le ka ti ni khom kan ko ni khom lo. A ni lo, ke ka cha ka ni lo, ke ka ko ko ni lo ni. Ni ku ka e na ko. Ngai wa. Ni ku ni. A ni ku ni ko ka, a ni na, a le, ke khan. Superintendent, le, ei thupui kha, ei hriet seng a, ei hriet lo ei kha, Pathien thilna, ei thupui a nia. Chu, chu ka ni hin, Pathien chu ei inhimna le hratna a nih. Pathien chu ei inhimna le hratna a nih. Pakhatna, thil ṭha naw laka khawm Pathien chu ei inhimna a nih. A pahnina, Pathien chu hratna thar mi siemtu a nih. Thil ṭha naw laka khawm Pathien chu ei inhimna a nih. Pathien chu hratna thar mi siemtu a nih. Vawiin Pathien chu ei inhimna a nih. Kita, ei kon kita, kita, ṭhalai, ti chuan ni la, ṭhalai khat ta, an ni chu ṭhalai, an ni, ei ta se an ni kha, ko, ei ta se an ni kha, an ni ṭhalai, lo ni ko ko se na, ei le, ṭhalaihai program an siem a tum, an siemna kha, ei khawm ni lama tawk khawm ni la, ei khawm ni la, ei khawm ni la, siem la, ei khawm ni la, ei khawm ni la, Chuleiin ṭhalaihai chau ni loin, nuhai khawm, chu, ṭhuoitu a ni nuhai khawm, ei nauhai, ko ei ta, an nu ei ta, chu le ṭhalai mipihai, ko ei la mipihai, ei ko, ei ko, chuleiin, an nu ei ding a nih, ei ko, Thil ṭha naw lo, thil chu ei nun lai. Thil ṭha naw lo, thil ei nun lai. Sam number 12 chang 4 ei chun, in lungril chu a hma chu hmu ṭha ro. Pathien chu ei ta dinga inhumhimna. In lungril chu a hma hmu ṭha ro. Pathien chu ei ta dinga inhumhimna a nih. Lalpan malsawm raw se. Inhumhimna ringtuhai ṭha takin ei nei a. Ring zo um naw der lo. Ring zo um em em el. Ringtuhai inhumhimna ṭha tak ei. Chu chu tu am a na? Ringtuhai an inhumhimna ding chu tu am a na? Lalpa Pathien. Ringtuhai chun Lalpa Pathien chu an inhumhimna a nih. Chu ti lo zani hin nang le kei inhumhimna dang lungrila ei nei um el rawi a, i dang ngaituona ka ni, a ni mai mai. Ka hei dap a, ka hei sut vel khawmin inhumhimna ding reng reng a ni khawp a. Inhumhimna thlaka ka ngai le, ka lungrila ka lo sie hai po po hai kha. Inhumhimna tak tak, inhumhimna thlak tak a nih. Pastor Lalneising, Israel pastor kha. Hmasa lei ta. Pu Lalthanglawina mani, NC la, Hmarhai le kan bial in lo, Upa Isa, Upa Isa kha, ama chu, NC la, Upa Isa. Ieng mi ta sa, Dimasa a hoi le kha maw. A spa tung na pal sa. Pastor Lalneising. Diphu a Bru Medical College a hmu a. Half pant a hmu a. Upa pa a hmu a. Pu Ramlien chu Vellore-a injection-na 1 lakh tha. A voi khat injection 1 lakh 30. Kum khata voi li injection ding a na. Annawleh, eini hin, hi lang hin lo la ta inla. Ieng chang ta le aw, ti dam a ngaituona hin. Kei chu ka dawn le nawkna chu hi ka dawn le ta, pastor pa. A rawng ka bawl ka Pathien khin ei fel fai. Ka khawsak dan, ka um dan, ka nei naw dan, ka rethei dan, ka pasiet dan, i ma hi. Buram lien chu a voi khat injection lak le ka mi sien la. A thei. Amiruokchu, ieng angin lo nei a lak tel in, lo nei khawm sien la. Kha khan a hmun thei chu a nih. Ieng angin an thaw khawmin, a sum nei khan a hmun thei chu. A taksa khawm a hmun thei chuong naw. A thlarau thei hi. Chuleiin nang le kei, Lalpa rawngbawltuhai chun inhumhimna ṭha tak ei nih. A mi dintu, a rawng ei bawltu, chu pa chu, chu Pathien chu ringtuhai chu ei nina a nih. Lalpa Pathien inhumhimna hmangtuhai chu an lungril chu ama chu an kun thlak a. Maw? Lalpa hmaa chun an lungril chu an kun thlak a. Pathien chu an ta dinga inhumhimna a nih. An lungril po po Pathien hmaa kun thlatuhai chu Lalpa Pathien chu anni ta dinga inhumhimna a nih. Nakie khan ṭan ṭan dawkin Pathien thu ei ngaithlak kha. A ni thina ni ma ru ro la khawm thil ṭha naw ri, ei ti naw te la ka ko ei sia. A ṭha ei la ka ropui ngei te ka ti. Ringtuhai hi, ringtu ei ni zing lai hin, a rawngbawltu ei ni zing lai hin, thina pahni ruom ei raw chang a lo um a. Thina pahni ruom ei lo raw chang a lo um a. Lungngaina ruom ei lo raw chang a um a. Ei kal chang a, ei fe lai a. Amiruokchu, thil ṭha naw ri, thil ṭi naw te lam ka hmu naw sia. Lungngaina ruom, thina ruom ei lo raw chang a lo um khawmin, Lalpa ei Pathien samin theitu chun, harsa tak tak ei lo raw le, ruom ei lo raw na hai khawm. A mi hmu Lalpa Pathien. A mi hmu lo. Mi pe a nih. Chuong taka a malsawmna dawngtu le a malsawmna changtuhai ei ni pha a ropui a. Amen. A pahnina dinga chun, Pathien chu hratna thar mi siem pek. Pathien chu hratna thar mi siem pek a nih. Sam number 118 chang 14 chu Lalpa chu ka hratna le ka hma a nih, a mi sandamtu a nih. Lalpa chu ka hratna. Lalpa Pathien chu ei hratna a nih. Amiruokchu inhumhimna ding dang ei nei lo ti khawm ngaituo thar a um tho a nih. Amiruokchu ringtu reng reng chu, ringtu reng reng, Lalpa Pathien hi ei um a. Thuthlung Hlui a khawm a en chun, hmu thei le hriet thei tam takin a lo. Lalpa Pathienin ama rawngbawltu, ama hmubawltuhai a lo hum dan, a lo sanhim dan, mak danglam tak takin a lo sanhim, a lo ṭhuoi. Kha Pathien kha vawisun le vawizan chen hin danglam Pathien a la ni. Chuleiin ei lunghimna Lalpa Pathien a nih. Lalpa Pathien lunghim tlak a. Lalpa Pathien lunghim tlak a ka lei chu a poimaw aw. Ringtu ei nina lei ringawt hin a mi him naw, a mi hum naw ding a nih. Ama dit zawng thawtuhai, ama dit dan ang taka kawlchawituhai, ama lungril petuhai chu Lalpa Pathien chu an hmai iengkim a lo hmu a nih. Vawizan ni chen ei ni Lalpa Pathien lunghimna dawngtuhai a chang a, ei ram ei vang e, a ni. Le, Pathien thu tak ei la, Ei thupui tieng ngaithlak pai ro. Ei mal chu ka suk pek ni a, ei thu lai a. Ka fie naw lawm. অলপ জলদি আহিবি, ভোক লাগিছে। Local timing. নাজানে যে, যি আছে আনিবি, চব নালাগে। পাঁচটাৰ মোৰ কাৰণে জলদি আহিবি। Ka sawl naw e. আনিবি বোলে। বাইলো। কোন আনিবি না? চামুচ। Hey, চামুচ। Genius. Hey, plan fetum. Pastor pa naupa. Asiki, changtupa Rahul Roy. Upa pa. Em upa in tum bura. Refreshment, refreshment dine. Thurna. KTP refreshment, khawm tin. Dina, fak naw maw? Bala ro sos. Chabi zong tala sam pastor pai nam khate. Ana. Avan hei ka. Phing ṭam dan ka chu. Solomon. Video siem mi siem ro. Hi, ei chairman pa sponsor a na, an hnik ve khawp a. Kan lawm ta lo. Tun le chairman, a hming dam hril ta na. KTP. Pu John Purulte, Chairman, Presbytery Christian Thalai Pawl, Diphu Christian Thalai Pawl, Week hapta kan ṭan ni, hi refreshment inhnik deu el kan fak thei ni ding tiin, Pathien hmingin hi kut i hung sukzang a, i kut i hung rawl kan lawm khawp el a, fa phak vel a chu. Khawm a na vawng de aw i ti ding a nih a. I fak phak ta si naw a. I fak a hin ang fang ka ta, i fak kan lo ngai vel a. Kan lawm te aw. Le. PKTP zindabad.